Right, karibu sana welcome back mwanche morigererie karibu sana omorori netwani ya getembe no tore iga bono mambia togocha gosanga amo kegima ase obogima boiga enyore ng'a goika tosange tosemanie tokomanyie tokobeke buya bionsi bibe buya kegima omogaka onkorogo ng'aki Ehe, korama omwana bw'omonto, obwo nobochafu. Korama omwana bw'omonto, obwo nobochafu. Lakini onkorogo Ehe. onkorogo tokorere ekeene Eh, esani ntete koyesokia straight. koratiga tokorere ekeene Ehe, oranyora nonya botuko gati ehe. Moete Nyasaye nabegete ebinto enchera, egoteba ng'a time and season for everything. Esikati kiri. Naki Oigure? gwakora kwamanya. Onkoro nkonyore botuko saa sita Ehe. oikaransete etaoni Ehe. oikaransete etaoni ourwa imobegete omotwe iga Obu nebiuri nobochafu. okonya gokora Obu eki nki eki nobochafu. tokoroka Obu nobochafu. Gaki gwaka esani yasokire aye. Obu nobochafu. Karibu sana mwenche moriri turarigereria obokoreri naboigo amang'ana rituko rigoro Matilda eh, ase egazeti eri ya The Daily Nation eri ya Taifa Leo eh, njabwate ing'ana ororo ase eproposal ye bill eyu yanyara koba gegoikigwa bosio bwe Senate andake igoro yokorigereria obokoreri bw'abagavana ase chikaunti chiaito kwaruche ng'ana eye Omanyete, Ekero okorigereria, ebunge eria y'eseneti ebarigetie gokena kera omogavana akorire etamu yaye, tiati onye koirana ebirogo ebi binde gochanda abanto. Yes. Gwakorire emiaka yao gose na ikomi, gose na etano, kwabuirwe, naende inki okoiranera, koirana otagete koba gose ninki ase ecounty? Oka ogocha korigia mpaka obe MCA. Eh? Aa mbororo. Eh, Yes. Timaeti ng'a abagavana Inki naende oranyore ekero buna bono kwabeire ebosi y'ecounty naende inki oroiranere ocha gokora ebiasara bikobwaterania ecounty? Aande mono ekero twarigereirie abange bagochia bairane ase ebirogo buna bono oboseneta. Naboigo amabaga ande igaa funny funny ase ecounty. Omanyete bono nabo ekoba funny ekiagera naye konyora omoseneta are korwania esegi, bono kwairanire naende otagete koba gose na omoseneta gose kwairanire ekerogo kende, keria okonyora ng'a nobwate naende omogavana onde ogotenenerete, aye ne former governor naende bado otagete koragwa na omo omogavana onde surely. Tari ng'a surely, abwo enchera yokoeresa okorora naye okora tokarochi kende Sokoro okoeresa. omanye Tegerera. oise konyora Uhuru omosike Uhuru Muigai Kenyatta bono iga, Oteneine are ekerogo gose negeki gia siasa. Is there any problem? Is there any problem? Are you Bono okay? arenge, Am I okay? I am okay. I'm absolutely Omo, okay. omo former president narabe omochumbe Eh? Nonya oroiranire atete koba gose no ekerogo nkere ororo atete kabisa kabisa. kiobochumbe Nyasaye agancha, akabatisa, akaba epresident. Okay. okorire Okay, bono okorire. Nya- Naende tagocha nse, bono agosuka nse, ache obo oboseneta, atirimboke ase obogabana. Eh, Koreng'ana Ai- atirimboka. koreng'ana koreng'ana neng'ana iga eh, yabegetwe ase ebunge rie senate Ehe. ande ake goteba ng'a ande ake ise goetaba richiko egochi gotanga abagavana bakorire egeka kiabo naende mbabaise koboria ebirogo binde biga bi'obogavana eh, yaani bi'oboseneta ebirogo ebi binde gocha nse obo MCA na ebinto binde Eh, onsariga otari ase obobe ntaete nkoborie tata omwana one, O- oria omanyete nomorai, oria nomorai orenge gose ore. Okay, bono yaikeire eh, nabwate econtent yaye enkari yokoraa eh, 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 ase ayio, ase arenge gokora egasi rende gose na obogabana onye Kisii County gose Nyamira County gose what- whatever. Gwatumi- Bono gwatumire erieta content ase abe rigotumeka ndigotumeka iga agwo Okay, sorry. Bono nsarigo, I am a bad guy. Eh, sorry. Eh, bono nsarigo, eh, bo, goikera abwo, oborai boria bwaye buna abwate, omanyete oyo nomora omogambi, omogambi bono nomogambi kogenda kogenda kogenda, bono eri ng'a gochia igoro naende tagoenda, bono tiga asoe naende gocha nse gocha nse gocha nse mpaka akore ki? Akwere arwo mapema, Sokoro, ebi- atogambere ebili iga mapema. gose omoswada oyo egokwanerwa ase ebunge ye Senate, Ehe. ebagotanga abagavana, tabasa koirana aria ekerogo kia oboseneta, Why? tabasa koirana aria ekerogo kia obobunge, Ehe. tabasa koirana aria ekerogo kia obo MCA, ekiagera mara ange okonyora ebinto mbire atete koegerera, gose na enibo yaye atete koegerera, na boigo ensemo ende nkonyora ore ng'a nabwate ebitina gete na omorai oria osoire ekerogo ekio. Bono natete komoiyia enchera gete. Bono kwanyora ng'a enchera aramoiyie nokoirana naende atoke ng'a nabwate oboamate na obokoreri ase ecounty eyio. Ee, inche ekero nkorigereria buya buya, eh, abarai nigo bagoakwa amaguta na Nyasae. Bakora ki? Baba abagambi. Lakini oko tari okwegimeria Tiga sokoro. ndakore aye, tiga okwegimeria Oko kere ki? nokwegimeria oboraai. Ninki Okwegimeria kere ki? oraerwe baki ekero okwairwe obogavana gwakorire emiaka gose ikomi? Ehe. Naende inki okoirana ocha gokora gose ne county? Eh, naende Inki nabo okoirana oche korigia ebunge? Nabo ogocha naende obe nonya Inki omoseneta. okoiranera oike oche korigia ekerogo gia inse? Omonto obwenerete kogenda gochia igoro rioka. Gochia igoro rioka? Yes. Okay, gochia igoro rioka rende onye ke timbwati gose campaign yane ndanyare goika gose na obopresident, tinkoirana Nabo nse okogenda aiga. okore na ebiasara okore ebinto binde otumoke bwesike. Ebiasara? Tindeti nkebeke koba personal. Ah. Yes. Ng'ende nchi gokora ebiasara Nabo inche nare okoenda ngomogabana onyore kabisa. oegwe ebirogo, ebirogo mbire oro buna bono Ebirogo bia obosie. bia serikali ebinge biro. Ebirogo mbire buna obo nabo okogenda obe CEO asegete omo director otenenerete nonya Nabo okoba chikampani gete, nomowaziri eki nabo obe giancheire. omowaziri, yes. Okay, nabo nkoenda mbe omowaziri, lakini buya buya noroche ning'anchete gokwana na abanto, abanto mbamanyete buya kabisa egavana the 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 former governor gose the The former MP. Nabo nkoirana gocha mbori nonya obwe MCA straight. Naki kora bono mambia omonche omoriete okobori eng'ana iga yarenge ase ebunge rie senate emambi rituko rire igoro. Naki tokobori ng'a koreng'ana naye oroche ekerengerio eke iga andake eraise kobona ebili iga yaetire ebirengererio mbirue ebiga. Noisanegete ng'a kero andake abara abagavana bakorire koreng'ana nokwanigwa kwe senate Na ekero bakoorire emeremo yabo, mbaboorie ebirogo binde bia gocha nse nobojumbe gose obo MCA, bakoora baenda igoro gose batiga siasa. Ase okorokwa nkorokia omwanchi omorigereria bono mambia. Eke nakio tokorarigereria ng'a Inee, eye neng'ana yabekirwe ase ebunge ya Senate, andake gotanga abagavana baria bakoorire emeremo yabo gose bakoorire korwa ase egeka ki'oborai bwabo, ng'a mbakoira naende korigia ebirogo ebiga binde buna bono ebirogo biria bi'obojumbe, ebirogo bi'obo MCA, andake ebio andake bire elective positions biogochorwa. Inee! Noroche ng'a eng'ana eiga mbuya ere? Na aye noisanegete ng'a ekero bakorire, naende gose oigwete ng'a ekero omogabana akorire, naende nabakoire narigie obojumbe, airane gochia nse arigie obo MCA? Eh, bono osarigo noo tari ogokora gweka, noo ndiria otarakora kwarenge gose negavana, ore gose negavana, gose ore gose nomo omo omoseneta. Okay, kwarigereria egwebu, kwarigereria egwebu ng'a aiga, eeh, aa nabo ntaeire chikura. Tiga ng'irane ense aiga mbori ki? Mbori obwe MP. Kwa zangu. Mbobe, magoso ki aro? Magoso ki aro abana bane? Igo aye aye noroche ng'a mbuya omogavana okore obogavana ekerogo ekeene gi'obopresident bw'ecounty naende oirana koba omochumbe? Straight, there is no problem. There is no problem. Oyo Bono nomogai, omanyete aye omorai. aye okonya goaka eriogi, Ah. tobwati ekero noe obotureti gwa kwaminyogetiwu. Bono ase okoro okonya goaka eriogi iga iga, anyway tiga totigere ekerengererio kia obwancha oborigereria. Otwere, otwere Naboigo. ominto nere ogerete nga, nga suspendigwe ase obora, ase obotureti. Toranyora ng'a ekiagera ekerengerio omonche omoteri bono mambia atoe ebirengererio biago ng'a noisanegete ne ebunge ne motion ere ase ebunge seneta ande ake eyio ega erengete gotanga abagavana bakorire ebi eme egeka kiabo kioborai ng'a mbairana naende korigia ebirogo ebi bi'ense buna bono keria ki'obojumbe kiobo MCA aye oroche emotion ebiri eye mbuya ete gose ase okoro kwago ng'a ne ande ake egochi gotanga na kobekera ebikwaso abagavana abaiga baegwe ribaga gose mbaegwa Getembe alou. Alo, Salimu, Amalikantu ba Kitabusi. Bokiete buya kegima karibu sana masese. Eh, wekire sore ase nkorera. Karibu sana. Naye otarateba iga. Mhm. Amosadere tigoete ng'a gwakora sino boga abana ba emiaka ikomi. Mhm. Ogende ng'a nyobuture tobasa koegwa. Mhm. Eh, Yake yabera koiboretwe. Mhm. okay. Nonde agure ribaga aya agambere abaga aba abananchi. Igo onye gwakorire aye timokoganya amatweri. Igo gagokora omogabana aroche koboria obojumbe mo igo tari buya. Oyio nomotutukanu tiga agetere bw'ekoiboretwe, Mhm. ere nengaganye amakweri. Oratiga oterie yao togocha nka igo otuge chingoko. Aya. Okay. Getembe hello. Getembe. Loget- Yes. Na Dr. James Magetembe akuru ngokoro soko mjinga. Karibu sana daktari Ngokoro soko mjinga iko namna gani baba? Ere buya pi no kendu tiganda ateba iga. Yes. Omanyete eserikali neng'aini yare kabeko maana yokoritaya. Ekere kwaritaire omanyete nabere buya ng'a Ochie goshugurikia ebinto biria biao kwarosirie korwa ase retirement obi-maintain. Tagokora omanyete omonto gakoria omogavana agwenerete koboria ekerogo kia opresident nonya nobochumba noboke. Maana ye gavana nekerogo gete ekenene sana nogenda Abaamerika ngotwara bare ekerogo eki kere ekenene. Abaseneta nabwo bare abake. Igo inche ndatebe ng'a Tibaritaire tiga batimoke bakore ebiasara biabo, gose banye korisia rikongo riabo kamba, abase kounereria abana bagosoma bono torengereretie babe abagabana, bachie koba mpaka abaseneta. Mbuya mono. Ere eng'ana ere ase ebunge eria esenete omonche omorigereri na omotegereri, eng'ana ndake emotion yabekirwe garia eretete ribera ritindi andake kere ebunge ria eseneti erengete eh, gotanga naboigo eh, korwa ogochika gosieka abagavana baria bakorire emeremo mbairana koria ebirogo ebi bia inse buna bono ekero ki'obochumbe na obo MCA. Tokobori ng'a ase okorokwa kwao oroche andake nokobaunereria gose neng'ana ere endonge ebirengeri biao nebi'engencho bono Onsarigo mambia. mwalimu Yes. nantebeti ng'aki, eh, ta, eh, retired but not tired. Getembe hello. Straight. Arigo nonkorogo. Ebokiete se baba karibu sana lilo esimba to ebirengeri biao bono mambia. Nari esimba korwa esamanga. Ebiaga ebirengereri karibu baba. Ebirengeri biane igo bire iga. Mhm. Bono omonto onye ogambete emiaka ikomi. Buya, Mhm. buya. Naende inche agocha korigia gosaba egekeene. Okay. Mhm. Abana nabange batagete egasi. Mhm. Chiatigareti magega onye takorete riria mbono agocha gokora. Mhm. Naende iga ere iga, bono onye, onye kwarenge omogambi, Mhm. naende oira noche koboria obo, obo, obokwerende obo, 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 obogaka bwe, bwe, kwerende abagaka aba b'emisa, Mhm. obotureti, noira noche koboria obotureti onye kwarure obo, obogambi. Yes. Ehe. Bono tiga oyio agende atimoke. Kai. Oyio- Oyo ning'o? Inche omineti ng'ende timoke. Omanyete omo- omanyete omosubati erino ri'esimba. Koratiga. Orore gonkorera egosori. Oyo ning'o? Namate ng'achete No, takana. atatatebia oyo ning'o? Namate ng'achete Abanga takana. omogambi buna bono omogambi no Nimate oyio ninche tiga amineti agende musekobe. atimoke. Straight ng'ang'ende. Etwadi ya Gatemba no. Ah. Ando bwakire. Bwakire buya baba mbuya ore botori biyere nansi. Mbuyane kabisa. Kwana riangorogo na Naitabire ekaratigera abwaye buna gwaikera abwo. Mbuya tore. Nkwanire onkorogo. inche ebirangero biane, inche mpere oyo mpere sekerubo, Yes. inche ebirangero biane. Mbiri buya biga baba. Omonto gakorire egasi emiaka ikomi, Mhm. tiga aende atumoke, Yes. abande mbare bare korwa magega, Mhm. na abarwa barakore egasi baraigwe obuya, Mhm. oyio naigwe oyonde gagoteba, Mhm. Ng'a bono gaki emiaka eria mwang'ete, Mhm. toraigisa gotabokia egasi eria mwang'ete, Mhm. Straight. gaki ngosaba moche mong'iranie. Mhm. Ekero arenge ororo, tarenge gokora chigasi echi chionsi, timbono arorire obuya. Ene Bono bu- ngoteba ene- ene- tiga bagende batimoke. eye ne motion ere ase senate egokwanera aba- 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 abarai baria bakorire ase ebirogo bie chicounty bonsi pi na ine mbairana ense gose mbairana Yaya mbari koirana tiga bagende batimoke. Igo bagonte koenda igoro. Bagende batimoke mbase koirana. Eh, ne moche koro. Ee. Baende gotimoka rende inki abana bakoria. Right. Bono Gati omanyete endero nende. omanyete Matilda enchera nere nganeti omogusi a- a- abwate ng'ana iga. Ehe. Koreng'ana ne senate andake ase enchera y'amasikani omanyete ekero ki'obogavana na obopresident bwe county. Yes. One omoraai omonene sana bw'amasikani. Ekere kegwente koba gokonyora omoraai one abwate chinguru chi'okoboria obopresident agende gochia igoro. Takonyara ribaga ase oboraai bw'eserekari nabo nobo CS, obocabinet secretary, obowaziri, ebi nemeremo emogwenerete bono y'amasikani. Lakini koreng'ana eseneti nkomotangana tacha nse koboria nobojumbe, obo MCA, ebirogo ebiandake bikoirana naende komoirani koba inse y'omonto gete oyio are kogambia. Yaani igo arue gose nobogabana, Na, agende koboria ekerogo kebwate amasikani. Bono Okay, gagokora obogavana ebinde agwe gocha nse mbibwati masikani. gagokora obogavana agwente koenda buna bono aise gosoka ng'a koria obopresident oyio nomorai oancheire aise konyora ribaga ri'eserekari koba omowaziri omo omo omose omo omoriki bwe chiwizara abanto yaani emeremo eria emenene. Eh, omanyete sokoro, ekero kwanyorire omogavana naende atagete koirana gose ebunge, iga emereti ng'a bado nabwate interest gete, ekiagera eganga ya okogenda bunge, nokogenda ochie korera gose ochie korwanerera abanto ba be constituency yabo. Straight. Eyio emereti econstituency eye iga, nigo ere ense ye ecounty eria konyora okoraa. Konyora Bado okoraa ngochia ore chika koiyia konyora ebigocha. okoraa chi chi constituency. Yes, ekiagera omogavana nocha koumerana naende na omogavana mono buna eseneti nere ebwate omochando mono, Omwakere ekiagera esaruti. ekiagera omanyete ekero okoirana ase ebunge ya eseneti, omogavana oria bono ochire magega yao, gose oria ochire after you, nigo agocha ko ande ocha komoringa oria, ocha komoiyia ebiara korwa aria eseneti ng'a gento gete iga torakora iga na iga na iga, ekerogo keria kwarenge. Ii, Igo bono. bono ebi nebitina ase Naende okoro. ekero tari ebitina, tari tari ebitina, torochi narenge egavana, buna arenge egavana, naroche egasi Koreng'ana buna yare gokoreka. n'abaseneta, Bono koreng'ana nyoirande n'abaseneta inse aiga batebire karategerera. obuno obuno o- obwo ogotaka kwebacha. Okay. Ogotaka kwebacha naboigo obochege. Obochege. Lakini oroche bono, oroche oyo negavana, namanyete igoro ye Sukuru, sukuru kero, sukuru kero, kero kwarenge omogavana, egwatenire chibunge, tari ebunge. Straight. Chibunge chinyinge chire inse ye county eyio. Mapema. Naye kwainga etachire. Hallelujah. Bono ng'aki naende ogocha koirana obe omorai bwa akabunge akamo, ochie gotenenwa nomonto onde. Bono ngocha mbere iga iga ase akabunge akwo akamo kwanaroka, lakini nebunge eyemo, ndigererie bono, ndigererie buna egasi ekogenda. Nki okorora otare korora before otaraba Getembe omogavana? hallo. Okay. Okarigo. Yes. Omochokoro. Omanye ekero okorora iga ime erino ri'esimba nkorogo ningwanchete tindakorama. Kiki, Aye. noganchete? Ningwanchete, aye. Ehe. Iga ngotebi iga, ekero okoirana iga naende koboria ekero ebirogo ebio, egento nkere kwabisete aande bono otagete gochi nkemanyekana. Bono aye eri gwatigete magega nkere ki gwakorire naende tigera abande, onye nobopresident barobwo bori gochia igoro rende gose noegwa onye gwakorete amaya. Right. Eri nerino ri'esimba riateba igo. Mbuya mono sana baba asante ebirengererio bia abagusii bono mambia nomotegereri emambia bono aye ogotorikera ujumbe ase 0741583878 omogeni obwate ribaga ria bene kegima gotos- gosangana intwe bono mambia ase engambo eyia ya bene kegima ande ake ase motion ere ase ebunge rie senate ekero nare korigereria igari yaretire ribera rinene ande ake ekero okorora ng'a aba abagavana bakorora ng'a esenate egenti kobatanga kobasiekera obuya gete Bono tokobori ng'a Inee, aye omotegereria ase okorora kwago, aye oroche ng'a mbuya baegwe ribaga nonya ekero bakoorire obogavana, naende nabakomioka mpaka akenyoro iga aria aborie obo MCA, gose aborie obojumbe, gose ba, ba, basiekirwe ng'a neteba bo? Getembe, good morning, hallo. Hello, Getembe. Yes, bwakire buya. Bwakire. Yes. Iga goikire chinsemo chia mesisite ase efundi ye chisimi ne chiredio egotoka Aya, to- omanyekaine ng'a ondi eki. Tokwana amo bono twebirengererio ndio eki bono mambia. Ee, ore omanyete ekere okonyora omonto a- arure egasi aritayire aganirie egasi bono buna obogabana aganirie kogenda gochia igoro tari ng'a naende ere negocha magega. Mhm. Ee, buna naende achia koba. Bono neba ekero tokorigereria buna totebe esukuru, togoteba ng'a kwarua ritayire buna omwedi teacher korwa esukuru gose ne primary naende ochie gosomia academy ng'a omwalimu ore ekerasi ime otenenere naende nomwalimu. Yes. Okogenda nka okore egasi ende, gose ogende gochia motwe egasi eng'ao agendene nere ogoetania eye konye kwaritagire korwa. Nabo oraende oigore esukuru yago bono obe manager. Ee. Igo nigo tonkoroka amang'ana ayio. Nyuma, tegerera, abana mbaroo bagocha abang'aini, basomete kabisa, Lakini bari. noru eh eh aye noru oroche oboprinciple bwe esukuru ochie koirana nse koba omwalimu bosa bwa Yes, academy. naende nsom bono, nsomi bono nabo bachire bono ba bono. Straight. Eh, onsarigo, nara igo ogontebia ng'aki, omogaka onkorogo nonsarigo Yes. na matirita. Ee, Okay. bono ogoikera korwa chinsemo chia mesisi itaga iga ase efundi ye chisimi ere manyeka enyomba Mbuya efundi mono eke notora. Ondieki. Asante sana Ondieki. Getabalo. Getende. Yes. Omonto gakore egepindi ki'emiaka yaye ikomi. Yes Onyoni. Oyo nandrusie mokorua esaba. Mbuya mono. Ee, gakore egepindi kiaye ki'emiaka ikomi. Yes. Tiga airane abereke, ekiagera abe arosie ribaga ri'abanto bande abwo are abake, ekiagera tari ere bweka oiboretwe, naende tari ere bweka osomete. Ninki mogotebera nka togoteba agende gochia igoro? Yaya gochia igoro, rende igo tari gochia tori na ribaga nonde nere tiga asuke gochia igoro ere airane agakore egepindi kiaye. Mbora arenge obogavana, bono agwenerete kogenda gochia igoro, agende nobopresident, agende noborai bw'ense Yaya engima. nonde nere onde nere ore inse nere tiga akine gochia igoro. Oyo onsi rende oikire obogavana, gese oyo onsi tiga Nabo arase agoika obogavana. nabo agoika nonya nere taigete igo, nonya nere taigete igo nigo ateemete akamanya gocha goika obogavana obwo. Bono ase nare mbuya bono Andrew, ase nare Andrew emere amisirie point gete. Omanyete toganeti ng'a oyo ore inse nchera teiyo aragende igoro aria. Geka ore oyo omogavana namotang'anerete koba oo. Bono intwe intwe esene ebunge eseneti egokwana omogavana narwe ekerogo ki'omogavana naende ache ebirogo bia inse. Bono Eki nakio etakeri riswali. agende ebirogo ki? Agende ebirogo ki? Gochia igoro ebirogo binde mbiro Totebe ebinene. nomoseneta, agende ekerogo ki? Tari moseneta, Eh, omoseneta gotira gotira nomoke. totira aye. Omoseneta nabo akoirana abe omogavana. Omoseneta nomoke ase omogavana. Okay, omogavana agende gochia ai? Obo CS. Obo CS arwe obo CS aende arari. Obo CS barobwo tori goakerwa kura nabwo Obwo okogenda. nabo gochorwa ne serikali. Eh, there is no problem aende arari. Obo president. Obo president arwe ororo president agende arari. Nabo akoenda atenenere amang'ana buna bono ntobwate regional seats ibere okonyora gose East Africa omorai gete atenenete Chingongo. chinse gete. Okay, Yes. region CPC eyio, region CPC eyio kwanateba. Sokoro Eh, korwa no- buna agende arari. Sokoro obwate ekiene na buna Eh, ogochia bono koantebia rende. ekiagera. Ebinto ebi ogokwanera bionsi pi mpaka omonto abe Noroche siekero. noroche ebaete ero tari ase obetari nabutora Yes. ndoche omwana The ararie minute ng'a naye karatiga bweka Abakenya karakira bagochora. Bono karabira ko- aye. koraiga bono sokoro. Omwana ararie okorokwa Eric Kora- eh, Eric koraiga korwa sokoro. chisemo chiabo toria Kora- agoteba kora- oti nisiko lakini ngoteba iga eh, noroche onsarigo saitani kera arenge iguru ase bono ase nasoire ase amang'ana aria abua kori for kori for kori for Bono saitani ng'a yaruera getebe alo. Tori koenda Bana topic siasa ya ni kama isokoro. setani. Alo getebe. Ona Madirida. Bwakire. Bwakire buya. Karibu sana ebirengeri biao karibu sana monene mbiore. Yane ngote goikire ere ase ebunda enchege. Mbuya mono sana soa ebirengererio biao bono mambia. Omanyete yangote togokina omoto togokina okegechwa naende onyare komera buya. Igo are gochakera anse agende gochia igoro. Takoba omoture, takoba omochifu, amanye korende nakoba omoyuti. Yes. Abwo tekonyarekana ng'a onye oikire omote ogotire okogechwa emeng'ao esimekwe emere. Ebirengererio bia ebunda Gotakonyara enchege. korwa takonyara korwa omogabana ache koboria oboya mosiire, buna obosooku obochwa. Okay. Ay- Aye bunda. Oo. Ninki kigwente okorekana eraba ng'a naye kwarenge omogabana bono gwakorire bo ebe egepindi kiago naende omorai omuya ore ng'ai ogwente kogenda. Eh, bono tinkobua naende ekerogo kekenetu ake. Ekenetu ake. Igo nigento nkoro. Ekenetu, Aye, bono buna naende tomera gochaka na esukuru. gocha inse, omogaka koyande goika bobe omwana. Omwalimu, Oo. tomera na esukuru aye. Mbuya bono. Awa. Straight. Etiwani ya Getembe. Good morning. Hello. Getembe FM hello. Yes. Aye tata ng'aki omo mocho mochokoro bwa mwega. Nere oyo ogokwana. Yes, karibu sana. Nabo mbaigwete. Mbuya mono. Bono omaete aye omorai one nimaete no nimaete nokoriora ekero okorua chobe password. Ng'ai ayaruera gose. Yes. Egetanga egento egetanga nonde magega yago. Togende ase egambo Bono ya bono bono mambia. bono ti bono tiang'ichere ase epoint. Yes. Eh, omonto gwansi kera akure emiaka ikomi. Yes. Nabo akogenda ka. Aha. Onye karoche ng'a natoboe gochia igoro. Yes. Nabo agosuka gochia igoro, nabo agotema gochia igoro onye bikomosamba. Yes. Amanye bono biangire, lakini takorung'wa oboga abana ati koboria obo obo MCA. Abande Yes. bare mise baborie gento ki? Nkoro koigure. Esauri oyio bono. Yes. Ekero omonto aborie oboga abana bono totebe bono omo omosike aratie ekero akore ase ikomi yaye. Mhm. Naende aria gochaka naende ase achakerete, Mhm. nabo arabae tanyora kende. Mhm. Esori bono eye nigo atagete koigora enda arie eriere bweka, Yes. tatageti onde bande banyore amanye ng'a bakae mbaro nabaro bagokina bakorigia ekerogo ekio. Alright. Akorokwa ng'a akorokwa ng'a Honorable Mombasa. Eh, onsariko bono, Yes. lakini tari ase obobe, tari ogo oko tari ogo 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 ogosaria ebiegwa gose gose abagambi abaya. Bono onsariko oroche omogambi nigo are gose no omoseneta, for example na omoseneta, straight, Intwe oikire bono, togokwana ekero ki'obogavana. esikatikire na omogavana, oi no problem goicheba gwerebe Naende goteba. intwe nanyorire onkorogo tomanyeti gati y'omogavana omoseneta ng'a ning'o ore omonene. Eh, nimanyete na omogavana. Bono onsarigo, oroche bono omogavana oritayire, okorire ochire nka aiga, enchera atogambire buya, yaani komoana nobogambi mbobe, mbobe komoa obochibu, straight, atware obochibu iga abwo atogambire naende. Ayio namatarau. Amatarau, amatarau, aah. Naki bono orarete. Omaete nabo aye ekogwekaine oroche okagota, Nario bono okoirana oikaranse nebing'ana bia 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 Nario PB2. okomigereria abana esukuru. Ekirasi Omanyete, imore. naki akonya koigerera eng'ana eye. Oroche okagenda okagota kabisa emiaka yatumbagire naende kwabekire uniform. Igo bono, Matilda ningotete nonse kore ningotete Nyasaye mama kemonto. Emiaka emiaka 96 bono. No, buya buya. Sokoro omanyete obwate bake. Etuani ya Gatemba, hello. Okay. 0741583878 0726447367 ekero kwana intuga iga nabo gotobirengerio biago bono mambia ng'aine aye koreng'ana emotion iga gose bill eng'ana era ase bunge ria senate ndakerengete egotanga abagavana ng'a kero bakorire emeremo yabo ase egeka ki'emiaka eria yancheire Ng'a mbabaise koirana naende korigia ebirogo ebi'amabaga amake buna bono keria ki'obochumbe, gose keria ki'obo MCA Ebirogo ebiga bikorekana koba inse ya keria arenge ase okoro kwago eng'ana iga nengiya ere, gose oroche nigo ekobaria na ribaga andake kobatanga na kobaunereria ase okoro kwao. Ebirengererio biao nebi'engencho omonche omotegereri bono mambia, naye omorigereria ototegererete bono mambia ase Getembe Television, naboigo ase Getembe FM 102.7 mambia bono gotorikera ujumbe gekondo chiabange sana barikire chiujumbe aria ase omtandao naboigo aria ase SMS. Matilda ekero tokorigereria baria barikire ande ake nonya nase ensemo eri ya Getembe Television ase ensemo eri ya Facebook mbarenge barikire. Korende gokorigereria iga iga ase ensemo eri ya SMS oyo agoteba ng'a bwakire buya omwana bw'eriroba good morning Dominic Onyancha agoteba good morning amang'ana ayio namakong'u sana omogavana is a senior most ekero akorire akogenda gochia igoro tari gocha nse gocha nse ni madharau kubwa Matilda mbuya mono. Nabo agoteba naende Matilda oteba madharau okora nabaigu. Eh, mbuya mono sana Maria Mundimu, shukrani sana ningudo chigano ogoteba nore ime ya yomorobori esinase onduso agoteba ng'ano na wafolo moja kwa moja mwana bw'eriroba ba omogaka oyo omoturubanu na Matilda Omoturu omoturubanu onsarigo message toranyesome. Igwa Ago ng'a es igu ateba iga, omanyete ase nasio onduso omwana bwe riroba nomogaka oyio omoturubanu na Matilda nabo mbarigereti na kobarora. Omoturubanu Yes. nkorwara ria rika nkorwara ria moikera ochinse chiga zaye Nki ogochi korigia gose asare? ng'ate etibi eyaye yarigeretie Nki bono ogochi igo korigia asare? Eh? Onye goturubanete gese nomanyire. Nkomwatere etibi mama kemuntoma gote nere yarigeretie noandigeretie akondo komoturubanu gose mwaterere Eh, okay nere Lameck Omariba agoteba Bluetooth eh, scene akorwa Marani Bochi watching live eh, Teresa Kemunto agoteba good morning tuned in Mary Ann Daniel agoteba na good morning Brian Laban Mwagi agoteba good morning tuning in from Rongo University ni Brian Mwagi Brian Mwagi no mwana mwanafunzi nare bwoboraria Yes. Eh, bono uh, the coming journalist. Asante sana Brian Mwagi. Shukran sana baba. Thank you. Rose Fundi agoteba korwa Keroka niko ndani na Dominic Marube agoteba na uh, omwana bwa Alice korwa Nairobi South B agoteba yuko tuned in Mambake Ruth ateba korwa Amabiria nare o ng'amaiga nare o ng'amaiga sana oteba ng'a nkwani onkorogo Thank you. ngosomere ujumbe God buna praise yare you. Akorokwa Lini Lini Gasimiri. Ehe. Ete usomaite agoteba na eh, uk, eh, ukirudi kwa show usalimie Nkorogo na Unsarigo uambie na wapenda bure. Namunyu Agoteba ingambo ya Getembe bila Unsarigo Nkorogo na Matilda iyo uh, si show. Lini Kasmini namunyere mama ke muntoma. Omwana oyo namariga ararwe amaiso. Lakini Ki! Omwana lini Kasmiri, lini Kasmiri oyo igo omwana oyo koruga akure ndega. Sorry, sorry. Okay. Amaiga ekere ekenene ase okora amaiga aikire otaragenda Bono ase amaiga nki okorera? Amaiga nabo nkorera tata. Amaiga negete ekong'u, amaiga negekone. Eh, nabo igo ase ekero tokorigereria naende chinsemo chiria chia Facebook bado mbare babeire amo naintwe babe babeire bagosanga naintwe Eve Moraa agoteba korwa iga Mabuko goika South Mugirango Nyachenge watching live Naboigo Kirandi Dennis, Nakuru City Salams Club, Edwin Machabe korwa Eskimu Chebing'ombe agoteba ime y'omoroberi buna botambe agoteba ng'a akoganeria abanto bonsi rituko rigiya mamake Ruth ntwamonyora yego yego agoteba korwa iga Kisii Sports Club nonde ime y'omoroberi ontegererete Christopher Atandi konya twakonyorire Fred Onduko agoteba korwa Vitale Bonchari Bokeire Bomorenda Straight. eh Homestead. Vitare bonchari bokeire bomorenda Mapema. suneka niko ndani kwa Achakire ekenyoro kia Bitare Eh. Straight. ocha ocha bokeire Mapema. bomorenda Bomorenda Oko- city. is- okorera bonchari bono nere Eh, enene Mapema. Ah, Bonventure Mobisa korwa kiro omosocho Akwase agoteba nkoborie ng'a kerogo baba. kerogo kibono Eh, obo MP bonchari kwani So okoromanyete egento ore naye tori gochia kwamanya eki otagete. Gwateba obo women rep otete, notagete koba notagete koba omogambi, mara notagete koba gose naende ninki. bono emechando ngeye onkorogo gati y'obotuleti noboga nobojumbe nobo women rep nki oganeti Eh, onsarigo nake esabu rirori bono tiga ndarabe women rep. Onoroche bono onsarigo noroche. Lakini nawe otebi tomanyeti eki otagete. Buna nkoira iga. Abanchari baminto, amabere Bono mogotacha tari abarai amache. batutukaine buna onkorogo, okonyora atamaeti nkerogo ki atagete, atagete gotacha moino na moino, sokoro na ogocha goaka nse buna mo. Goaka nse buna mo. Ogoaka nse buna mo. Naki ogosoka Ase otebe amatuko ng'a onsi pi omwana oyo ansomerese. Koratiga, ng'aki ogochia gosoka ase abanto batari ng'a ng'ekerogo ki'abang'ina, inche nomong'ina onkorogo. Ntagete kowakilisha abang'ina ekaunti ya Kisii, sokoro surely. Bono. Inki otang'ere egete eki okore ebinto Aye totebi ng'a mas- totebi ng'a emechando y'abang'ina Oyo bagoetera. otebire moererie egete eke. Totebi emechando y'abang'ina bagoetera. Ng'we. Abang'ina. Abang'ina bagoetera emechando emekong'u. Kwanya kwenda roche. Gaki kiraye kiraye. Kwanya kwenda roche. Kiraye onsari korende gokwana mbori omwana one. Oroche rigereria ngotebi omong'ina akoimoka maambi. Ochikorosia ri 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 0741583878 bono mambia mang'ana yonkorogo tobwati bwamate na intwe kende gionsi arakwana ande akege koreta obosoku nkeri ne bwamate bwetwani agetembe Obosoku borararia onsarigo oroche Tokwanere omong'ina ngono oroche mambia. omong'ina nere okoboka maambi oyio okwabusa isiko omong'ina nere okoboka maambi oende orete amache omong'ina nere okoenda etinga omong'ina nere abana gochia igaa gochia igaa abwo gochia abwo gochia abwo Onsarigo omong'ina, Bono nere kaba okobina. omong'ina, kaba omong'ina naende obe omogaka. Etuani, alo! Etuani bwakire. Bwakire Geoffrey Obwocha, mbuya ore tata bono mambia Mbuya karibu. mono, mbuya mono onsarigo ominto ase engencho y'ogontamba oyo nere omorisia Geoffrey Obwocha korwa bogwendo. Wakirire sana karibu. Eh, eh, bono na emeremo nabo ekorabucha iga. Yes. Lakini Nyasae otwanchere twabokire rero igo nabaganyereire ase engencho kare kona-konyirera iga nababwata buya. Yes. Onkorogo mbuya ore? Naitabire tata. Ah, mbuya ande omogaka. Ng'aki Madirita mada ogendererete mobwakire. nkagwo. Gwakwanire Mada Matilda. mobwakire Madirita. Naitabire mbuya ore, omanyete sokoro agosiaroka. Ah, mbuya tore. Eh. Yes. Nyasae otwanchire twabokire. Mbuya mono ase engencho okoreta omocharero omuya iga. Aha. Eh, tiga ndarakwane eng'ana eyemo ase engencho mwaretire omocharero omuya. Yes. Inche ntaete korua advice iga iroka gaki Nyasae gagwancheire buna bono intwe abagabana baito. Yes. Gwachire chitamu ibere. Aha. Bono gaki Nyasae ogokonye otagete konyora pension otagoikaransa moino iga rende naye erinde ona go advise abanto. Yes. Bono oise komochania ogende buna bono omochani ogende naende oanse kona koboria obochumbe naende ande ogwe. Mhm. Igo okororokana koba omonto konyora otaramanya ng'a inki kware gokora. Yes. Tiga baikaranse ekero bakorire chitamu chiabo bere banye konyora kende banyore babeke monwe. Buna bono ntete goteba iga gaki ase omoyo oria bw'ogwancha. Buna bono omosike maraga Mhm. are gwancha anga iga akira ma matiang'i aito gakoira chikura. Lakini rende maraga nabete omogavana. Omo omobwekano rende ekero omonto a asukire emeremo eyio bono rende nigo narue exam ng'a ekero omonto asukire emeremo buna eyio. Lakini rende Abarai igo ab a igo omanyete abanta bagwekaine bagwekaine noenda noe noe daktari gwatebenerete rende emeremo arenge konyora. Eh, takorete emeremo rende. Riria akorete emeremo anga aikaransete matiang'i ominto gakoira chikura, Yes. erinde amorangerie na komoa advice. Yes. Igo rende emeremo eye ekero gwakorire notagete okore nesiko. Mhm. Igo togokora naende gwansa koria egento egesinini mpaka nonya obosooku bokoba okweringa mono. Aye tata maraga nekerogo ekenene gi'ense akorigia. Na neba nkerigie ense. Yes. Gaki ngese baria batagete korua bachie korua advice ekiagera emeremo akorete nemenene. Yes. Erio etakeire akorangerigwa bono tari naende agochia koboria bono rirorio orafeli gaki tiga nkoborie onsari gominto oise koboria ofeli. Oise koboria ofeli gaki ng'ai okorora okoenda gochia. Ebirengererio bia Geoffrey Obwacha Eh, bono aye mambia. Obwocha. Yes. Oh. Eh, esirasi eria Eh. negesire alafu nekwerende eketogwateria kogwaka iga twateria. Ekemamani aya ngokobekera ande amo okorere egasi. Kora bwango netogende emeremo eria tata. Sawa sawa mbuya mono mambia egiya abana baminto. Straight. Matilda, Matilda nomanyete ekemamani? Eh? Ekemamani. Ekebago rende nokemanyete? Ekebago. Ekenunguchu? Nimanyete Goitema etogosi. korokore bwango eh? Nimanyete ete- etogosi gose egore. Egore, egore abatari gwachire Eh, egore. eh, ekenunguchu omanyete twarenge efamiri y'ebinto bigokora egasi ase Ah, okorabi bono omanyete etogosi. Okay, eh, egento nkere bakoroka egore echuma eria ogokong'onta chichuma chinde bono. Chase okweng'ena ata- Omogwana nasabire omogwana daktari. korwa daktari Jonas Nyantika korwa chinsemo chiri chiarari gagoteba ng'ano yuko ndani akuru ng'a daktari Jonas Nyantika ritoke ndo arime eh, togokura naye good morning hello Otagontebia onkoroga nsike. sikambo sikomogakonyoni Naragosikire for free. Onkoroga otagosika buna engobo y'enyangi ekemamani nokemanyete. Kemamani ninkemaete kogwateria omwana one. Ekemamani negento keria keratie obote oria omwomoma omote tiri sirikina na gekobarora omote oyio. Ng'aki gwakora kwamanya. Bono egento ndagotebie onkorogo, Okay. kere gwasomirie omwana, nere natagete anyore amatunda a Kenya, nario agocha kogoka ng'a nainche nasometigwe. Mapema. Onyore omonto osomire, orikirwe, oborire obochumbe, orure obochumbe ochire obogabana, orure obogabana ochire oboseneta, Aba bagosoma ingaki ki kaa bagocha konyora getari kende nonya noboa MCA? Kwaba egasi enene kwerenda kobori mpaka obotarakita bw'echae. Aba bagosoma indi bagocha kobori nonya nobo chairman bw'etundubari. Onye gwaisanekire, genda Karitaya onyore ng'ombe ibere, onya korabia ekenagu kobegete chibuti, onya korigereria abakori egasi, nario okorua advice ase abanto bamenyete ekenyoro. Erinde aba bakorwa magega nario baranyore nabarabwo egetari egia Kenya bache goteba ng'a nainche nasomete. Bono amang'ana aya amaandamana, oboibi, ebinto ebinge, na abanto baria basomire chigasi chiaborire. Bachire gotumigwa bono ng'a ekero mokoenda omosangererekano ita abanto, naende gokera omonto ekero agotenena gokwana. Onkorogo abe chairman y'abanto ekabira eyio. Ebiro ebirengererio. Erio amagoro make onkorogo Enyaroka eyio ekorwa agwo enyetie abwo rogoro mwachie emichare, aire enusu naye enusu, esiri mambia ngoakana. Onyoni! Onyoni! Yes, yes, macho ine omorai ntebi. Naigure ng'a rikuba ndikoriete rende nabo okonyora dawa epiri neyane. Amina sana, kwaigure eriogi erindi riria akagwaita omwana ominto ndirantiga. Mbuya mono. Asante sana. Gakuba nkamioro nkobore buya kiaba tokwana naye Mbuya mono Onyoni. bakamwaonera Onyoni bochie ne kiabe sokoro. tokwana naye. Emiaka yane neyo Onyoni mborente komoroka sokoro. Oyo insokoro yaye Yes, naende mbuya goika mono. amosike. Omomura oyo twakina nere onyoni onyoni Eh. twakina nere gocha gocha egento ambuete nomopira oro goaka Eh. oro nigo are gotoma ogotoma Ne- agosuke Nakobuete gosuke ne chisemi abwo no ota- otarayata omostari. Eh? Nakobuete chisemi. Chisemi Nkobeka akambwa. nkobeka are uniform neyio. Semi akambwa ekere kengere kiare kobuga breki breki ere atagende gochi breki gochia aria nakire chisabu chiane mapema Nabo mapema nkagerete gari. ng'a nabo torasokie omogaka oyo agende esukuru gose naonchore. Eh bono ere ng'aki onyoni onyoni toumerane nere esukuru immediately on the spot toende tochake ko revise Eh eh, aende agosomi Achie gonsomia. gose nosogote etari. Achie Iga gonsomia. eki eng'encho twakwana omwancho omorigereria ng'a andansi aria ande akagenda eh, kombo korwa ase omogaka onkorogo tari Eh? bwa amatene etuani Korwa ase yagetembe encheche. mambia bono. Korende eki eng'encho enene omojadara ore ase ebunge ye senate eh, kero ogenderete kwarure ebengeri biago mbuya mono omwancho omorigereria chideka chinke isato chioka chikoraga isato igoro amang'ana maya ase obokangaru ah, korokwa ng'a Ruth Kemto ngocha are iga iga atoa yonsi ase enchera abere kegima. Matilda. Matilda Kemunto ibo boigo. Na korogo eeri. Lakini obwate amanyinga ya abaisilamu. Eh? Aye, omoisa- baito abaisilamu bagonkonya sana. Mambia botambe koboka, nkinkirete iga akego naigwe bachakire. Eh, nkorogo. Nkoro kwa Geoffrey Onsarigo mwanche omorigereria bwakire Sokoro sokoro sike edini yabande naende togosaba okwabera ase eng'encho y'ebinto sokoro agochia okwana. Okay. Getembe FM. Gusii, bono nabo okwegokia ase ogosoncha etibi yao bwanchete.